Tikakamba nkhani yokonza tsitsi, kumanga tsitsi, kukonza mawivi, nthawi zambiri timangoganiza kuti ntchito imeneyi amene amayigwira ndi azimayi kapena kuti anthu amayi. Koma kodi munaganizako kuti kodi mzibambo kapena mnyamata atati adzimanga zingamaoneke bwanji? Ndikulandeni kwina kulikonse kumene mukuonera program ya lero ya Hustle Yanga. Ine ndi Sunganani Silia, ndili ku area 49 ku Baghdad kumene ndikucheza ndi mnyamata omanga. Yes, iye ndi mnyamata koma amamanga tsitsi. Tifuna timve kuti anayamba bwanji, zinakhala bwanji, nanga zimakhala motani kugwira ntchito ndi azimayi nthawi zonse. Khala ndi pomwepo. Tikulandireni program ya Hustle Yanga, mnyamata omanga. Choyambilira dzina lenileni ndi ndani? Dzina langa ndine Clifton Pili. Clifton Pili. Yeah. La mnyamata omanga ndi lodyera limene. Lodyera chabe. Dzina la saluni yanu, kodi mmachita saluni? Ndi saluni ndi. Okay, ndi chani? Ndi Cliff Nichols Hair World. Cliff Nichols Hair World. Yeah. Oh. Komano lodziwikira ndi mnyamata omanga. Ntchito imeneyi kapena business imeneyi yomanga udayamba liti? 2018. 2018. Yeah. Oh. Ndikuti kufika pano 2026 tizaka ndithu ukupanga ntchito yomanga. Chinachitika ndi chani kuti pa ntchito zonse makamaka uyambe yomanga? Kuyambirira ndimadziwa kuti ndimatha kumanga. Okay. Ndimatha kumanga chinthu chimodzi chokha chimene timati ma 1-1. Ma 1-1. Mamanga azibale anga, ma sisters anga. Okay. Ndeno anthu amatha kubwera kuti tiamange koso. Oh. Akaona zomwe tamanga azibale athu zija. Amatha kubwera kuti tiamange. Ndikuona kuti tikhoza kumayika kantengo ndithu anthu amabwera sochuluka tinangoona kuti ukangati titawire komweko. Kangati ntchito ndi imene. Ntchito yomweyi. Oh. Ndithu. Koma kuyamba kumanga unambira kumanga azibale yako. Yeah. Iwe unaphunzira kuti? Sinaphunzira kuna kulikonse. So unaphunzira? Sinaphunzira kuna kulikonse. Oh. Monga ndanenera ndimatha kumanga ma 1-1 okha. Sindingafotokoze kuti ndinatha bwanji. Komano ndinatha. Komano anthu ena amene amabwerawo amatha kunena sungani mange zakuti ndi ndikaona kuti afuna zakuti ndi ndimatha ma 1-1 okha. Ndimatha kupita pa YouTube ukaphunzira zinthu zinazo and then ndikupanga. Oh. That's how ndinafika mene ndilipa. Zonse ndaphunzira ma YouTube wa TikTok. Yeah. Oh. Nthawi imene yoyo imene unayamba kumamanga azibale yako tsitsi bwinobwino ankati chani iwe kuti bale wathu mnyamata ali ndi luso basa matomango ankati chani kwenikweni? Sindikuziwa. Sindingafotokoze bwinobwino. Amangoziwa kuti kumanga ndimatha. I think ndinamba kale. Okay. Uli kamwana kapena nalibe kuti ndili wankuluko ndithu chonchi. Okay. Yeah. Kenako pang'ono. Koma sizinavute kupesesa kuti anaona kuti zimabwesa drama. Okay. Komano kuti ukufika ndopoti uyambe kumangano ngatino saluni udayamba liti? Chimene ikhale 2020. Ndi pamene unaona kuti luso langali ndikhoza think kutsegula saluni bwinobwino. Yeah. Wapanga ganizo loti ukutsegula saluni ndiwe mnyamata. Anthu adalandira bwanji ganizo limene? I think then nawe kuti people have been exposed. For entire 2020 mukumbuka nthawi meja no entire COVID. Now kunali kwabwera ma TikTok. I think people were exposed. Tinali kuti taona ndithu kuti anyamata amatha kumanga. And I think society sizinayizovuta kwenikweni kuvomereza. Oh. Komabe ngakhale anthu ochepa amadabwa komabe sizinayizovuta kwenikweni kuti anali kuti anazionako ma social media. Okay. Iwe unaona koso nyamata wina amene ankamanga amenenso mwina anakupatsa inspiration kuti ngati uyu nyamata kumanga inenso ndikozomanga?
then in 2020 nali kuti ndimakonda TikTok kwambiri. Okay. Ndiwochuka pa TikTok. Nali kuti ndimakonda TikTok kwambiri nthawi imeneyo. Even before TikTok anthu ambiri asanaiziwe. Nthawi imeneyo ndimakonda TikTok. There was this guy from France amene ndimaona nthawi imeneyo. Manje ndikamaona ya ma videos anga ndamene ndimaona kuti yeyo amaposta about zomanga. Ndamene anandipasa chidwi kuti ananenso khangati ndikhozozitengera serious ndikumaposta yeah. Okay. Koma kumalawi kuno kunde nthawi imeneyo kunalibe wina aliyense amene umamuona. Kuyambira umwana wako mmene umakula unkaona kuti ukhoza panga business imene iyi yoti kukhala ndi luso lomanga saluni kapena unangokumana nazo as ukupitirira mkukula kwako? Umwana wanga wonse I've always wanted ndimkafuna nditeza kha dotolo ngati mwana wena ali malo ranga na amene. Okay. Ngati mwana wena ali I wanted to be a doctor. Komano yeah, body life happened. That's how we ended up here. So tinene kuti ndina dokotala mutu mwantu tsopano. Tsopano ndine dokotala wa mutu. Oyamba umangomanga mawaniwani. Yeah. Wayamba kuphunzira mawaniwani nkwadziwa pano umamanga zinthu zochuluka monga chani ndi chani? Pano vandikhoza kunena kuti chilichonse chomanga munthu atangondionesa kuti ndikufuna ichi ndikhoza kumanga chilichonse. Chilichonse kungokuonesa ndikufuna undipangire chinthu ngati ichi? Chilichonse. Okay. Pano wayamba kumanga wanthu masiku ako oyambirira zinali motani? Inensi ndikanena kuti ndinakumana ndi zophinja zinezi zonse ndinama. Okay. But it was just okay. That's why I was like kuti I think ndizingopanga zomwezi chifukwa ndinaona kuti drama zimabwera ndicho. Okay. Ndichito yoti sindingainyozi. Sungainyozi. Ndiyamakobe. Sindingainyozi. Chabwino. Takupezani kunoku ndi kwanu. Saluni yako iweyo umapanga motani? Umamangira konkuno kapena uli ndi malonso ena kapena umachita kuyenda anthu akakubuka kapena zimakhala bwanji? Koyambirira ndimayenda kena kunena za Segura saluni. Then ndinasegura saluni and then I moved out of my parents' house ndambokhala ndekha. Okay. Nditaona kuti malento zakukhala ngati mukudziwa kale ndi mmene zinthu zakwereramu ndinapanga chiganizo kuti ndipeze nyumba yazipinda zingapo chipinda chimodzi ndizigwirira ntchito. Okay. Ndi mmene tikupangira papa. So ndiye kuti anthu amachita kupeza kwanu 49 Baghdad ndetu uwamangira nyumba momwemo. Timaziwa zoti anthu omangamanga amakhanso akuluka mawivi kupanga izi ndi izi, iwenso zimene zimapanga? Ine kusoka mawigi ayi. Komano kumata. Kumata mawigi pano timati wig installation. Okay. Mwina kupatula kumangako wig installation zina zimenenso umapanga mu field yako ngati omanga koma uli Mnyamata ndi chani? Pali kumangako mawig installation yo kuli maswini ndi kugulitsa mawigi yo ndi ma extensions ena ndi ena. Alright. Zimene ndi zimene sunaphunzire umangoonelera ndi kumazipanga weka. Kumapanga practice and then Kumanga munthu mmodzi zimakutengera nthawi yayitali bwanji? Zimatengera ndi zomanga zake. Okay. Komano tikaleka mwana waniwo ndikuti ndi 3 to 5 hours kutengera kuchepa ndi kutalika kwa zinthuzo. Okay. Nanga zina ndi zina zimakutengera nthawi yayitali bwanji? Ngati mawig installation yo timayika an hour ndikuti kumata ndi styling about an hour umakhawa maliza. Okay. Yeah. Ntchito yakoyi ndiyochititsa chidwi makamaka chifukwa choti ndiwe Mnyamata. Tikudziwa zoti anthu ambiri amene amakhala kukonzesa mtsitsi ngati kumanga ambiri amakhala azimayi. Zimakuthera bwanji kugwira ntchito kwambiri ndi azimayi? At this point ndinazolowera. Okay. Yeah. Nazolowera, it's just okay. Mona ngati masiku ano ndizosavuta. Basi kankhalidwe pang'ono kumvetsetsa pang'ono kungomvetsetsa kuti munthu ndi wakazi ine ndi wamuna kuziwa maboundaries ako kumvetsetsa maboundaries ako kuti ndikuyenera kuthera apa ukuku ndisatani ndisafikeko zimatheka ndithu bwinobwino. Okay. Sipamapezeka azibamba choti mukamangitsa kuti kwa Mnyamata ndipita nawo kumene kuzimatheka zere? Zimatheka ambirimbiri. Ambirimbiri. Akakukayikira kuti amakhala kukayikira kuti ayi.
akulu amenewa zimatani umene koko ndimota akabwera ndithu amatha kuwadikirira amaonanso mmene zimayendera umaziona next time akwasiya kuti abwere okha ndithu ndimene zimayendera. Okay. Tikudziwa tu akamamangana ulo kusaluni kuja ndekuti amakhala munthu wakhala mphechepeche iwenso mapanga zimene zimenezo ndizakalekale Okay. munthu amakhala pampando ndithu. Alright. Pampando ine ndiyimirira kumbuyo kwa mpandoko kapena nenso ndikhala pampando kumbuyo kulibe zoyika na mphechepeche zimenezo ndizakalekale kapena zinkachitika mukuyamba kumene nthawi imeneyo makamaka tikakhala kuti tikupita kokamanga munthu kwawo sinanga makhala kuti sanayike setup ya saluni kwawo nde uyenda kuti mwina kulika mpando kamodzi ndoti olo kulibenso mpando wina wapanje mwina tingokhala pa sofa kwawo ndoti yeyo akhala basi koma nova tinapanga setup bwinobwino nde zimakhala zoterozo ndithu. Okay. Chifukwa tikakamba nkhani ya mnyamata umanga chidwi cha anthu chimabwera ndi kumene kuku timamvanso kuti ku saluni azimayi amakhala ndi nkhani zambiri kwambiri ndizoona zimenezi kwambiri. I feel like people in general koma I feel like people in general pamene pakumana anthu angapo ndithu nkhani siziphera. I feel like in general so ku saluni ndi maloti matha kukumana anthu angapo olo kubaba show kutika kumana anthu ambirimbiri pamafabe nkhani komano zazimayi ku saluni ndikuziwa ndithu ndi momwemo koma endi nkhani zambiri anthu akamanena makaliya amakhala akujeda azimapo ndizoona zimenezi zimangotengera. Okay. Zimangotengera komabe mijedu yosilephera moti umamva mijedu pamene ulipa timamva nkhani zambiri mbiri at this point zimangololo kutulukira uku because at the end of the day mutu musitingasunge chilichonse okay pano umati ukangomva nkhani uzi ndamvako isi nimangoti basi. Okay. Komabe experience yako tsiku likati mwina munthu wakuitana kuti dzandimange umakhala ukukonzekera motani ngati mnyamata? Anthu ndimatenga mabookings anga through pa phone. Okay. Munthu akandiyimbira ndibwera ndikufuna kumanga zakuti then ndimatha kuona kuti okay andiyimbira anthu oterewa ndikuti kutenga ndi zomwe akufuna ndoti anthu awa andikwanira tsiku ilili. Okay. Ndeno ndimayika anthu aja kuti uyu akhala mamawa uyu masana uyu chakumadzulo. Okay. Yetu ndimene timapangira mwina pa tsiku umakhala kumanga anthu angati? Zimatengera komano chifukwa kuti sofa ndikumapanga kayendekha ndimapanga anthu atatu akakhala ma installation ndimafika mwina 7. Okay. 6 7 pasiku chifukwa sindifuna ndizilenga anthu ambiri kuti ndizigwira ntchito ija mwaphume chifukwa kuti testo ndimafunanso kuti anthu akamaona ntchito ija aziona kuti ndi ntchito yolongosoka ndithu kuti azabwereso. Iweyo umati ukakhala kumaona anthu masaluni akumanga kutere alipo amene mzimayi amene umaona zoti amakunyumwitsa kapena umaona inenso I think ndine dolo ngakhale ndine munthu wamuna ndine katakwi kwambiri? Ine ndo dolo wangawe ine ndine dolo. Okay. Komanso anthu ena alipo ndithu omwe akumapanga akugwira ntchito bwino moti ndikumati zoona ntchito mukugwira alipo ndithu angapo. Koma alipo azimayi ochuluka amene umaona zoti sangamake pa ine ndi nyamata luso langa la nyamatali sangamake koma ndisatero chifukwa kuti ntchito zimangotengeraso Okay. ndikuti iweyo umazipereka motani ku ntchitoyo now we're exposed. I feel like kuti anthu ambiri akuyesesa ndithu anthu ambiri akuyesesa ndithu. Alipo amene mwina anabwerako kuti adzamangitse kena kukono kuti ndi nyamata munthu wake sindingamangitse zinakuchitikirako? Naye monga momwe ndafotokozera muja ndimakhala kuti anthu amakhala kuziwa kale sinanga pano social media kwambiri kusasa mayonda ndi social media nde akamakhala kuti akundibuka ineyo amakhala kuziwa kale kuti ndi nyamata omanga monga sama social handles anga useneka kuti nyamata omanga meaning kuti anthu aja akamabwera amakhala ali ndi idea yoti tikupitako ndi kwa nyamata. Okay. Ndeya sizinachitika kumakonda experience imene. Okay. Zilipo nthawi zimene mwina umaona kuti azimayi mwina sapanga prefer kuti amangidwe ndi iweyo nyamata kusiyana ndi zimayi zawo? Nthawi zambiri. I've realized kuti azimayi ena amaganiza kuti ntchito azimayi akamagwira ndi nyamata amapanga bwino kuposa azimayiwo. Okay. But I don't find that true though.
Oh. Mangona ngati kuti munthu gwe bwino ntchito ndalesa amene ali ndi chidwi ngati nsikana yosali ndi chidwi ntchito yatha kuyigwira bwino. Kumva nkhani zosiyanasiyana anayamba bwanji zimakhala bwanji iyeyu mnyamata omanga Clifton Phiri. Takhala ndi pomwepo tikhala tikupitirira ndi haso yanga. Pamene tikupitirira kucheza kwathu ndofuna ndidziwe anthu akamakuona kugwira ntchito ya mzimayi samakuweruza mwina kumbaliko. Okay. Mwina kumbaliko koma I feel like panopa anthu akaona kuti munthu iyi zimene apanga zimbwesera drama people don't really care like that. Komabe mwina ena sangalephere kuphera chifukwa meneso ndidziko lathu lilili sangalephere. Sana kuneneko koma aliyense kupeza live ta iwe ngokayikitsati iwe zimenezi bwanji to my face. Okay. Pa social media pamene umapezeka baja sama kunenaso. Okay. Zimene zizi makolo ako kumayambiriro kuja ndakufunsa ndofuna ngotitsimbikiziranso sana kunene kuti koma iwe mwana wathu aganiza bwanji. Indeed. Okay. Amango kusupporta. Ndipo support yaikulu kwambiri. Alamu athu akakuona ukugwira ntchito ndi azimayi amati chani? Ndilibe kaye. Palibe. Alamu anu palibe. Kamena anakusiya kuti sindingakhale ndi nyamata omanga tsitsi. Ndithu alamu anu mulibe kaye. Tilibe kaye pakadaiwa. Komano akapezeka tizaona kuti maganizo azakhala kuti. Iweyo koma panopa umagwira ntchito kwambiri ndi azimayi. Mentality yako panopa ndi azimayi ndiyo tani? Basi mmene aliyense amaonera azimayi ndi mmeneso ndimaonera. Akamanena azibambo ku saluni iwe umayankhira kuti chani? Akakhala zimangotengera ndi situation kuti akwanena kuti chani chifukwa pali zinthu zina akamanena make sense kuti zili munthu dayenda kudandaula palinso nthawi zina kuti komabe basi timangomvabe. Koma umakhala kumva zingani zambirimbiri. Moti kungokuledzeretsa panopa ungafotokoze zinkhani. Ndine munthu ndikaledzera sindiyankhula. Ndimaziwa zoti aba ndiyena okhalize. Now that I'm drunk I have to be careful because I might not like what I say. Okay. After so ndikaledzera ndine munthu oti olombola ndilozisamfuti palibe chomwe ndingati. Simakhala kumapena mwina ndekuti muli pomanga kunyumba kwako awiriwiri ndi zimayi zokayikilidwa zobwanji. Kukayikilidwa kutani? Hayi sinanga mwangokhala awiriwiri ndi munthu wamayi. Everyone knows how professional I am. Monga mwene ndanenera muja kuti discipline, boundaries, you have to respect all those. Ntchito yanuyi yomangayi ili ndi season? Ilibe season. Okay. Nthawi iliyonse azima amafuna kuoneka bwino. Then I can't really say kuti it's seasonal. Of course by nthawi nake imazapanga kwambiri ngati miyezi nthawi imene tayandikira yamaukwati imakhala very fast komabe sindinganene kuti it's seasonal chifukwa kwina kuso business imatheka throughout the year. Okay. Lilipo tsiku limene umakhala basi ndikulikumbukira kuti mu ntchito yanga tsiku losaiwalika kwambiri ndi tsiku lakuti lilipo? Okay. Masiku onse ndofanana. I just feel like every day is hectic. Kuimirira tsiku lonse. Yeah. Lilipo nanga tsiku limene losaiwalika mwina mbali yoyipa ano ndinafunsa mbali yabwino koma matsiku lakuti ndinakumana nazo. Lilipo tsiku ngati limeneyo? Okay. Masiku akwa mangoenda. Of course mavuto salepherere ena ndiyena koma nake palibe vuto limene ndinganene kuti ilili. Koma no I remember pa nthawi yake ndinapezeka kuti ndinachezera kukoza kwati anthu ma bridal party komanso azikwati nazapezeka zoti nayambanso kugwira ntchito mawa lake 6 koloko mpakaso nafikaso madzulo. Okay. Ndinazachezeranso. Tsiku linalonso kukhoza anthu mawa lakelo I mean the other day now
nayambofira ngati kuti ndadwala Udakala usagona. tumino linayamba kukana kuti ayi mwaonjeza. Okay. I feel like that day ndimene andiphunzitsa kuti as much as tikufuna kukokera koma bebe tupitirizipa sampara lizipuma. Wakamba nkhani yako ati timaziwa zoti mwina tsiku lija loti ukamukonzekere nkwati umayenera kupita mamawa mwina ulo matsirikoloko mwayamba ntchito involvement ya azimayi okhaokha iweyo munthu wa bambo zimakuthera bwanji? At this point ndinazolowera. Ma early days nanga zinali bwanji? Ine mwina chifukwa kuti ndakuwa family yoti munali kale anthu achikazi ambiri sindinaone kudabwitsa kuna kulikonse kapena kusintha kuna kulikonse saname. Okay. Koma muli ndalama mu business yako ndalama ndi zilimo ndithu. Uoneka kuti kudya ndalama. Ndalama ndi zilimo ndithu. Okay. Kunena kwazoona. Lowest rate imene umatha kuchaja wende zingati nanga highest rate imene umatha kuchaja ngati ungamasuke kuyankhula? Lowest service awawande kuti ndi 30,000. 30,000? Lowest imene? Yeah, lowest. Okay. Highest? Highest limatha kufika ma 120. Wow. Ma 110. Wow. Kangati ndikamachoka kunotu ndikuphunzira kuti makuli ndalama kumene kuko. Ndalama ziliko ndithu. Alipo anyamata amene mwina ali ndi luso ngati limene linalo wakamba kuti sudaphunzire unangoyamba basi kungoyamba kumanga mwachoncho basi. Aliponso mwina anyamata amene ali ndi kuthekera ngati kumene kuma mwina amadziona zoti ineyo ndi nyamata zimenezi sindingakwanitse kapena mwina anthu azindiona motani uthenga wako kwa nyamata ngati ameneyo iweyo ndotani? Ineyo uthenga ndakuti timanena kuti posakira ndalama sitisankha. Ngati ukuona kuti chinthu chimene chocho utha kuchikwanisa komanso chikhoza kubweresera ndalama sitisankha. Kosankha ndikudyera ndalama. Kodyera. Koma kosaka ndalama. Kosaka ndalama sitisankha. As much as iweyo chinthucho uchipange kuti chizioneka bwino basi zimatheka. Okay. Kungolimbikira chimene chocho uona kuti ukhoza kuchikwanisacho basi. Monga mmene ndanenera muja kuti nditaona kuti izi ndi chimene ndingakwanise. Komanso ndi chimene chikwanisa kundibweresera ndalama. Ndi chimene ndaona kuti ichi ndi chimene ndikepo effort yanga kwambiri. Ndithu. Umaoneka kuti umagwiritsa ntchito kwambiri ma social media platforms potsatsa malonda ako ndi zonse. Umazikwanitsa motani, umapanga motani ziwirizi kuti ziziyende ali modzi ndi kupita patsogolo? Kuti nditaona kuti now we are in age yathu tili in the modern age kuti china chilichonse masiku ano ndi social media. Komanso mmene nanena kuti nditaona nyamata waku France uja kuti amaposta zinthu zake ndipo amabukidwa ameneyo ndi anthu mwina dziko lina. Okay. Amabukidwa mwina ndi anthu aku US. They would fly him to US just kuti akapange akakonze mutu. Okay. Nditaona kuti ntchito yangayi kunjaku kuti anthu ambiri akufuna zomanga mwina ngati zizi koma sakuziwa munthu amene angakwanise kuwapanga. Nditaona kuti TikTok ndi chinthu chophweka kuti ukachiyika apa pamene paja chimatha kufikira anthu ambirimbiri. Ndinaona kuti I think ndiyuze ichi ngati instrument yanga kuti zitha kufikira aliyense amene akufuna azitani azindipeza. So ndekuti timati tikamanga muja I make sure kuti ndijambule kandi ndijambula throughout process ija kandi ndijambula after and then ndikakhala kanthawi kena kake ndo ndizipanga edit zinthu zija basi ndikuziponya ma social media. Ndi chinthu chiti chimene chimakusangalatsa kwambiri cha ntchito yako? Ntchito yanga chomwe chimandisangalatsa ndalamazo. As I said, if I was to choose, honestly, sindingasankha kumanga. Okay. Yeah. If I was to choose, sindikanasankha kumanga. Komanso ntchito yanga imandisangalatsa kuti ndimatha kumana ndi anthu kupatula kuti azimayi mwene kuti ndiwoyankhula umene ndikuipe at least ndi ubwino wawo. Some of them are so smart. Okay. Yeah. Amatha kumandika my ideas iso kuti ndimatha kudabwa kuti my ideas oti amasintha moyo wanga ndithu. Yeah. Nyamata amene akutionera pano akudziona kuti ine mwina sindingakwanitse zimene zozo kudziyang'anira pansi mantha osiyanasiyana kuphwekitsanso mwina olo ntchito ngati imene ili uli umapangayi business imene umapangayi uthenga wako ndotani kwa anthu ngati amenewo?
monga mmene ndanenera kale kuti kopanga kosaka ndalama sitisankha chinthu chiro sitiphwekesa olotaona munthu anthu ena amatha kumagulisa magaga omwewa kumene anthu ena amatha kumapanga ntchito zonyozeka ndithu koma ndikumapezeka zoti miyoyo yawo ikusintha ndithu ndeno ndikhoza kungonena kuti osamayang'anira basi ntchito ina iliyonse ntchito ina iliyonse as much as ingakubweresere drama osamanyoza ntchito osamayang'anira basi ntchito mwina pamene tikupita kumapeto kwa kucheza kwathu mawu ako omaliza ndi otani mnyamata omanga osamayang'anira basi ntchito chomwe mukuona kuti ichichi I'm good at this stick to that eventually it will pay off ndi tikungochilimbikira basi olochita khali yochepa cha mwamtundu wanji ukhoza kuchikulisa ndikumaza kupasa phindu tuzizadabwaso kuti muli phindu lochuluka paliponse pali ndalama wakamba zakukula masomphenya ndotani a business yako masomphenya ndoti awapa tizasegule masaluni ochuluka almost dera lililonse kuzakhale saluni ya nyamata omanga kumanga ako timaphunzisa ma installation iso timaphunzisa kuphatikiza pa zichoma service omwe timapereka paliso ma course amene timapereka kwa anthu amene akufuna kuphunzira mmene mundithu ndimene chizera ndi Clifton Phiri nyamata omanga kufotokoza haso yake yomanga akuti muli ndalama mmene mundikhulupirira tikamaliza program ndicheze naye bwinobwino kuti andiphunzitse akutinso ndithu amaphunzitsa anthu nkhani yake ndi imene kuti kosaka ndalama sitisankha koma kodyera ndalama nkumene timasankha dzina langa ndi Sunganani Silia pitirizani kuonera maprogramu otsatira pa Zodiac.